Pini ladak mei kedo aputhak than pachini ta. Pini nelitum dak mei kedo alam athepi ke lahelo. BJP along pen family poriyal 72. Ilitum APHLC along nangjoin un thudet, Congress inut do, anpar ke BJP isi lo. 71 ke BJP lo. Lapen ke aphrang ilitum along CC committee a president lo alangli, Sar-im Teron akehai. Alangli ta BJP along ke kachomat kedor lo pulo, ladak ke thang kapachobei saise titi pu. Kapachobei saise titi pu alangli methang masi pini ningjelo. Lasi alangli itum APHLC along nangchevoidun thu-etlo, nangcheroidun thu-etlo. Lapen non ke APHLC ke Chinthong thu ke matha nangnelo, lake hai vek pu ke theklor lo. Kachini ke hala itum BJP anchot lo pupu ke hedi. Hala Bongo Sena, Bihar Sena atum aphanta choi hom thorong pa jing choi krei titi arokom ahut pen pusi arjulong. Lapen ha Nilip anatthu pen nat nene pen monit BJP thakthak si vanpo, dak nangpeklangpo titi tangho. Amatsi ajahak atum ke la abatai batai along along photo pachikupdun thu-ong amat kaselet thulo pu anlo pu la BJP atum ma chomatha. Hadak ke itum APHLC amonit kedundelo lake theklong. Kedunde ongsi komatne a limestone, komatne a stone quarry pi neta kangkir pi kadokave ta keklemlo pi APHLC atum amat non. Seta iko, seta halatum glass corner aphan ke ingkir haihe. Lapen hala kopoi bhandar, Hanuman Bhandar aphan ingkir haihe. Lapen ke hala Bongo Sena Bangladesh pen kevang 1,60,000 Hindu Bangladesh atum pu NRC along amen kave atum. NRC along amen ave pulote lake India aso kalilo. Halatum aphanta plung haihe. Karbi atum aphanta kiplung hai ke. Eviction ke Karbi atum aphanta klem lapen Garo atum aphanta klem. La Naga atum aphanta klem. Boro atum aphanta klem. Eviction abang ke. Seta Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan ke lake ari chekop dopdaplo itum a CM thu ke hadi klem herlo kaphere lapu ye. So alam abang ningkang samsi alamthe ke lapulo. Neli ahok lo kedamtang abang ke MP election aphrang neli BJP chepa-okdunlo. Alanglitum kaningje halaso ahut kaningje abang ke khei lapen longri apharman klemji pulote ruling along nangji. Ruling alongsi dolo pulote nang khei apharman le klemji seta unpo. Halabangso alam ningje pensi neli sitame dunlo. Mane ko-an ahok ma alam ateng pen latum klem ma klem klem ma pu neli hadak langdunlo. Amat haladak abang ke khei longri apharman keklem un ke aphi alamlo. Haladak ke Hemprek kehang lapen ilitum alongri itum akhei aphan chepejok ke aphi alamlo. Alangtum aphan kapehaidun vek, kachoklemdun vek a-leaders atum aphan anta alanglitum haladak ke kachinek saidi. Inghon thekthe, a-contract pipo jatpo, anke a-bill pipe ningkan pho ningkan throk pending po mo pipo atere pache-ot krai lo kosonsi alanglitum aphan kevi. Lasi ilitum akhei aphan kapejokji ke heloving alam. Alanglitum party angbong an sitame chinghon thekthe haladak. Lasi neli thek-onglo haladak ke dunji pulote chobei thekpik nangji haladak ke. Chobei theksop nangji, election apor seta kali ke kagos bonaipo, ronpo, mo election jutlote konat ne laso apor abang ke a-form nangjuman lo po juma konat ne lo kevarji lason haladak ke. Lasi lahai langlo, emethang akhei aphan kachingjinso dokok. Athema ili ke lason ke thekthedet, ili khei sentiment kedo atum ke thekthedet lason lasi emethang akhei aphan chingjinso do amatsi laso party along dobom pulote mo emethang asomar lapen emethang amat seta e-ot edur heno dari. Lapotsi kai la khei longri apharman karjap thip asong ke APHLC lo, APHLC pen akaprek ke avedetlo, non amat ke pusi chedamthu nangpo pu mathasi neli sitame chevang thulo, kai party thot si chevanglo lapen pini neli rat angno si ningjelo, thirthip pensi neli klempo dampo dopo. Ang dam do-olang, APHLC along kevang ilang dopiklang neliphan nangdampo mo netum ta vangpo. Lapen CM amethang amat seta aning achethe avelo. Athema leaders aphan ta aning chethethelo, rat aphan ta aning chethethelo. Athe alangli ahin pen kepu abang ke athak ke BJP nangchekrongpo, arlo abang ke BJP chekrongkre. Hadak ke vote abang APHLC nasi dampot, ili bei thekthelo non ke pusi vansi CM nang ningjelo lasi. BJP aphan ning achetheji akam abang. Lake kachobei long pu pen neli pulo ke BJP along kachobei thektik ning pulo mati. Kachobei long long ningjepo. Ante doma ave mame non kedamtang sitame neli hapu damji office ta dak APHLC ke vote bat bom ken. Nearest lo kehaiji aphan. Mane 1300 ne ko-an ne 1200 ne something lasonsi puchot lo. Ante non ke ave pute alanglitum kachobei bi pulote lake angthek abangsi peklang nangkok. Non ke angthek hapu ke klang-etlo ke ante APHLC army klang. Lahen lasi kachobei alam thekpik nang hapu ke dodun tik. La thekthe atum ke cheplang delo dak. Ase pate chet. Program along abang, nangchetongdun thek apot, media korte atum sitame, neli pen suri suri kardom pajirlo. Lapen pini nelitum ladak isi ning arong abang lalo. Kaprek kaprek asong pen, BJP pen, specially mostly abang ke BJP pen lo, BJP pen che-osi don 72 arat atum, nelitum APHLC along puthot nangjoin dunlo. Lapen isi ako ining arong kethedung abang ke lalo. Nelitum kedamtang ex candidate Angbong Lom alangli BJP dunjoi sitame pini abang ke alangli puthot nelitum along vangthulo. Nelitum klemthulam rapetpo. Lapen ako dothulang isi ako ning arong abang ke Harvang attach pen, ate Harvang lo Khasi lo. Alanglitum sitame nelitum along pini abang ke nangchetong. Lapen pini pen anpar non kevangji aningkan abang ke alangtum sitame nelitum aparty mate asong along la Sar J I Kathar nangkejapon asong along abang ke alangtum sitame nang-arjapdun thippo pusi nelitum sitame ningthelo. Lapen pini alanglitum sitame la asong jai pen kechakpon. Pini nanglitum la mei kedeng, laso mei kedengpon ke la Lower Chinthong det ma, mate Old Chinthong? Ini ke nelitum Old Chinthong pulo. Seta amuluk abang ke Upper Chinthong pen abang ke vangvedetlo. Lower anta PS phli an anta nangvang vangvedetlo, mane hala ilitum arecho atum abang ok kipru amat hedi. Amatsi nelitum ta chininedetlo, alanglitum ta ok kipru do ta alanglitum ma calendar cheselamdet ajok nelitum sitame chininedetlo, amat arni pathik longbinlo he. Sitame ongdung arat pini chetonglo.